Ronghang. Ronghang Katai along Maripari Pamayan kehai. Lapen te Central Committee pen nangpachong do, lason kehai. Lapen te Korkanthi ex candidate kanya karon kehai. Lapen te Lapen te lapen te ladak keningje amei along namthe nangkarjudun atum, sarpi sarpo lapen nangklem nangpha atum aphan neli lamthe kardom, APHLC kardom, pajir kardom. Keningje pi apotsi nelitum ladak kevang kok ma, ke lalo muhut ta pu, Korkanthi ex candidate aphan lo, lapen te pu, non kethurdunji Ramesh Kathar alangli ta lo. Sitame pini nelitum dak kevang nangkok, nelitum an akhilo pen kevang ke mat aphan, apharman aphan si nelitum kevang ma, lake ilitum khei aphan, longri aphan, apharman aphan si nelitum kevang. Lake pu ilitum sar aphan la apharman le ilitum kevang kali. La-an nanglitum ladak amei along nangkedodun, nanglitum osomar chibuk neng pen nangkarjudun ke nanglitum pi apharman pasang nanglitum nangkarjudun ma, lake ilitum khei longri apharman aphan, reng mesen nangji pu aphan si nanglitum dak peningve amei nangkarjudun. Lasi peningve ladak nelitum, ilitum Karbi akhei mate ilitum inglong aso akhei non apor kevirji rangrang asonsi angring dokoklo. Lasi non ilitum aphrang ke ilitum aphan ke kosonlo, meherang asonsi ilitum aphan ke, ilitum aphrang ke meherang asonsi dolo. Non ke ingkan isi hini bak kachejor ti ilitum ke meherang. Meherang aphan kedam pulote pi apotlo. Ilitum jongsi, non nanglitum jongsi meherang along jongsi kepajokji pulo tangte, non iphong la election along ke ilitum aphan, ilitum chetoidun Ramesh Kathar aphan si ilitum aphan vote pidun nangkok. Laso vote kipi along jongsi nanglitum jongsi pidunde pulo tangte lake meherang si kejangdamji pathe ke lalo. Lapen te nelitum peningve pining neli an akhilo Karbi Anglong pen sitame neli sor sui neli dak nangkejun ke kopi ajoine apotlo. Ilitum khei longri kachinghon ajoine apotsi neli dak, neli nivet sitame dak neli nangkedunlo. Nelitum neli jirpi atum do, hadak pe ada simi meeting nangdunlo sitame halatum sang sedalo. Sitame neli abang ke, neli ta hem aleng ave, hem asor university kangbu. Sitame khei longri aphan kachinghon ajoine si peningve neli hem irit chi-o kangkok sitame neli dak an akhilo pen Umrangso, Umrangso pu kechethan sitame sitame neli dak non kevang ke first time lo kevanglo. Lasi neli peningve ladak amei nangkedodun nangkarjudun atum aphan ta neli ning sampik. La-an apor kedo pen nanglitum chibuk neng ma pu ichikli atum sitame nanglitum dak nangkarjudun ke pi apot ma pulote khei longri kachinghon aphan ajoine si nanglitum nangchinghon apotsi nanglitum nangkarjudun. Lasi peningve ladak nanglitum ladak, ilitum sorloso atum ta mane pi apotlo, ilitum neli nangkedun nangkok atheke, ilitum sorloso atum ta ejakong do. Lasi ilitum aphan ichikli atum aphan, ilitum aphan ikejapon along, ilitum ta kengkam isivet, kengkam hinivet sitame ilitum ichikli atum ikejapon along ilitum ta cherapdun nangji. Athema pi apot ma cherapdun nangji pulo tangte, itum sor atum ta ejakong kipi. Hala Rongpharpi Rongbe aphan theklonglo ke di. Rongpharpi Rongbe ta inutvet ajakong chepathe ajoine si pini statue ta kedolo ke di. Thik lason thakthak si ilitum sitame pini itum aphan, itum itum puja along tame itum ta ejakong chethan ajoine si ilitum ta ansose itum ta ejakong chepidun nangji pusi peningve ladak nelitum kevanglo. Lasi non nanglitum aphan neli chiningri kangtung ke lalo. Nanglitum ladak peningve osomar chibuk neng pen meeting nangkarjudun. Nanglitum jongsi pe laso non kevangji election ahut nanglitum jongsi jokjedet pulo tangte nanglitum meeting nangkarjudun ke ande vedetlo. Asonsi mandetpo. Lapen jongsi nanglitum jongsi khei aphan reng nangji pulo tangte ilitum asar aphan chinghon pen nanglitum to sarjam along vote pisi pahai nangpo. Lasi nanglitum aphan non BJP atum sitame nanglitum aphan non apor dolang nanglitum aphan tangka pen nangkebaiji pen ilitum achikli atum ta than-etlo. Tangka pen nangkebaiji ta apor dopik lang. Lasi laso apor kedo sitame nanglitum ning chiberthip pensi nanglitum pine APHLC aphan hai nangji pulo tangte nanglitum laso tangka 100 pen ma 500 pen sitame nanglitum endun pen sitame chodun sitame nanglitum ning aklong pen nanglitum la itum to sarjan aphan pinangji. Ilitum asar lake hai kali lake. Ilitum akhei aphan, longri aphansi itum asar nangkarjap pidun. Ilitum aphan jongsi non jongsi itum la khei longri kevirpo apor jongsi itum jongsi dodun plip, emek prang dunde lang pulo tangte itum ke ephrang ke kesung si inghongpo. Itum aphrang ke ingso ahang si itum aphrang ke non ke nanghongpo. Pi apot ma nelitum, neli ta ko-an ane pen ke nelitum lason konta kesong along neli. Neli lason lam kethandun, lapu karjapdun ke neli ave. Sitame kopi apot pi ajoine apotsi pining de. Neli anak kilo pen sitame dak nangkedun ke pi ajoine ma pulote lake khei aphan. Kevirpo pu chethek among si neli ta nangdun. Neli non pi apotlo nangkedun ke. Ili isomar aphan, ili isomar aphan akai aphan kan si matha dam nangji. Emethang aphi char aphan, isomar aphi char aphan si non matha dam nangji. Lasi pining de neli anak kilo pen sitame neli dak nangdun. Ne jirpi atum dam-et sitame to, khei aphan apharman aphan pusi neli matha damsi neli dak, neli dak dang rapel atum along sitame neli dak sitame dodunlo. Lasi pining pen atum dak karju atum ala chikle atum tame lai pu nimali atum sitame nanglitum la, nelitum nam nangkethan pen, nangkemom pen, nanglitum ning aklong chibi pensi nangtum hala sol ni sitame nanglitum la to sarjan along theng pensi nangtum vote pidun nangpo. Lasi pining pen neli lapu-an alam kethan ke neli thekthe, neli than thekthe. Sitame ethe theni pen sitame nanglitum angno than nangji pulo. Lasi neli ethe theni pen sitame nanglitum angno neli thanlo. Lasi ilitum aphan BJP atum an nangkechenek ke nanglitum ta chini. Dak BJP amonit do tahai neli sitame neli sorkar detlo. Ilitum aphan kopi apotsi kedamtang MP itum aphan Horen Sing Bey aphansi ilitum chekoidunlo. Tangte kopi apotsi ilitum aphan dak pini nonpu anta itum aphan Hemprek alam Delhi along parliament along ilitum aphan pisi sanan thekthedetlo. Ilitum kechetoidun ke alangphan ke Hemprek apharman aphansi ilitum ke amen aphansi ilitum kechetoidun. Tangte pi apotsi itum aphan nonpu anta la thekthedetlo. Lasi alangtum ke latum ke apok aphan. Latum ke apok aphan. Latum ke non Tuliram Ronghang aphan dak kani longle along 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 kenam. Latum ke amethang apharman aphan, amethang aphan, anije aphansi latum chelanglo. Ilitum a-Karbi aphan ke itum aphan ke nangmathathe latum ke. Lasi nanglitum dak, pini dak meeting nangkarjudun atum an sitame nanglitum ning chibi pon nangji ke lalo. Lasi khei reng nangji pulo tangte, ilitum matha dam pame nangji. Lasi pini ve neli lam kethan ke, lapu-an ke thekthelo non ilitum Central Committee pen kedang J.I. Kathar sar atum lo. Lake lasi itum aphan jumesen jumesen alam ta itum aphan nangthan nangpo. Laso alam kethan ahut nanglitum abang putin sitame ning chibi pensi nanglitum arjudun nangji. Lasi neli non kethan damji kethan dam ilo. Lasi pini ve neli nanglitum aphan kechiningri kangthan aphan ke lalo, muhet ta ilitum asar atum tame nanglitum aphan chiningrilo. Sitame neli ahin pen sitame nanglitum aphan chiningri kangtung ke lalo. Lasi non laso election along nanglitum la vote kepidun arjan along lang pame pensi nanglitum lang nangji. Lasi la first arjan along abang ke ripak si doji pasal. Ripak si doji. Lapen second along abang kudum si do tahai jebo. Lapen third along abang kopine si dopo, la fourth along si la pine tor sarjan doji. Lasi laso nangtum lang pame nangji, laso arjan lang pame pensi nangtum sak nangji. Lasi itum a-torch along si sak nangpo mo pen asar pen kan alo. Lasi laso torch along sak pensi itum asar aphan dak pen pahaidun nangpo. Lasi pini ve neli lamthe ke lapu-an si.